Tiprasa Civil Society ni kobok mongbai khlaijak mani damnai chibreni bon phungni simino hastini dalbila thayo palaijaka abo haikeno phungni simi horjara khoi belphang amsayobo laharka sulaika Civil Society ni adongrok Ashlo bon asungni lukorok shaka phungni simino asuklai mani borok bondo horo abo haikeno bon khlaijakne henei Tiprasa lukoroni manthaino tuyi khlaijak mani bonno borok 24 hours no khlaiye tongnai hini shaka Civil Society ni adongrok to ini phung soitani sini Ramchandra Garden bisingo kalaijak belphang kami wo NS o ini Ramchandra Garden jotot Tiprasa dofana hamjangnai ro buri beisela bai phungni simni chinoro haika 1000-1500 borok ongkha जों खेसारि बसालायखा तिनि ता हरबो खेसारि सारखा कुलुलिया ता हर दि बरखा कुलखा जों फुंनि सिनि जे ताखु जरातै जों तिप्रासा दफाना हामजांनाय रक जतनो बन्न तियै जों खुब उत्साह तामखाय जिनि नायो जों जे रामचंद्र घाट हयते जों रामचंद्र घाट बरक ताबो बो हर 7:30 बाजि तंगो ताबो चिनि अर दफाना हामजांनाय गोबांमा बरक अखरा साखरा bising basang asuk jak tak bo sengoro no kudulia ko o bonno tiye sengtini tak bo kasolai tong ho oro sengoro kasuna oro sanan segang seng sini oro ni kaisa bufa tong sini o Ramchandra Garni sini MLA sar seng bono call khayai inform khayai bo jodi sengno dagi kha hasalni sini Ramchandra Gar bo hasal tong ho o borok horo thanan problem kha gai borok jodi sar sengno jodi dagi khai seng idro khaichu gya hasalni borok nori hobainai जों o je o NS route gana o je tongnai जों oro horo tongnai hनै kha khailai tong kebe mung ga chini Ramchandra Gar kisa angkha जों packeting khaikya soa 10 ta o Poddobil block o apro जों maximum office no जों baire tei wa bai tar bai khaikai phekya khwaini simi biplomni kokthum chini khorang